Vale, banda cosa. ¿Los Backstreet Boys? Viejo salvapantallas, ya estaba puesto cuando llegué. ¿Dónde conseguiste el teléfono? Genial, sigamos con el plan. Nosotros, es decir, salimos del seto y entramos en este patio. Desde ahí subimos a esos cables de alta tensión que llaman mortales. Estás como una cabra. Es seguro del todo. Jamie corre por los cables eléctricos todo el día, ¿verdad, campeón? Las chispitas azules me hacen cosquillas en los dedos y llorar los ojos. Tienes razón, estas reuniones son muy útiles. Los cables nos llevarán directos a la ventana de este ático en un santiamén. Luego cruzamos el ático y después el patio. ¡Bingo! Mientras vayamos con cuidado. ¡Mirad eso! ¿Qué? Buen truco, Tammy, lo he oído. ¡Wow! Esto es mucho peor que un oso. ¡Mami, mami! ¡Hay animales en casa y están comiéndose mis patatas! Sí, peor que un oso. Pero bueno, ¿qué os ha pasado? Créeme, no quieras saberlo. ¿Alguien tiene un cortacésped? ¿Por qué?